Bore da, hyfryd gael eich cwmni chi a hitha, wrth gwrs, yn ddydd Gwener y Groglydd. Dyn ni wedi dod ynghyd, yng nghysgod y groes, i lonyddwch y dydd sanctaidd hwn, i gofio dyfnder cariad Crist, ei ddioddefaint a'i aberth. O dweded pawb am rin y gwaed, maddeuant llawn, maddeuant rhad, dim achwyn mwy, ond canu am glwy, calfaria fryn. Chydig o gyhoeddiadau cyn i ni bwrw ymlaen at gwasanaeth. Mi fydd gwasanaeth, mi fydd na ar ôl prynhawn yma, mi fydd na toes y groes yn Porthcawl am 2:00. Hot cross bun ydy toes y groes, os di hwnna yn enw gwahanol, neu buns y grog, eich mae yna rhai na chi yn gyfarwydd. Mae pob ardal ei enw gwahanol i'r hot cross bun yn dydy. Ond mi fydd hwnna am 2:00 prynhawn yma, a mi fydd y gymuned gyfan yn dod at ei gilydd. Mae croeso cynnes i chi. Ac yna dydd Sul, wrth gwrs, fydd gwasanaeth gymyn y Pasg yma am chwarter i 10. Ac yna nos Sul, mi fydd yna oedfa cyn y gwasanaeth. Hefyd, mae yna oedfa ar y traeth yn Newton am chwarter wedi 6 yn bora. Mae'n gwrs, da chi'n bobl sydd yn codi'n gynnar, ond y bwriad ydy i weld yr haul yn codi os fydd y tywydd yn caniatáu. Ond rhywbeth hyfryd iawn i nodi'r achlysur ar Sul y Pasg. Ac yna nos Sul y Pasg ar Zoom, oedfa hwyrol ganddo ni, lle fydd y Parchedi Richard Cleves yn arwain ni yn y gwasanaeth yna ar thema ffordd i y maes. Felly croeso cynnes i chi ddilyn y link felly sydd ar eich e-byst chi ac yn y coenonia. Ydych chi'n ei ymdawelu? Ar y dydd hwn, pylodd goleini'r byd, trywanwyd mab Duw dros ein camweddau, clwyfwyd ef mwyn dod ag iachad, down i wylo, i ryfeddu, ac i addoli'r oen a laddwyd. Nes awn mewn parchedig, ofn a diolchgarwch, yr oedd trwy ei glwyfa, cafwyd iachad. Addolwn y Cris croesoeliedig, ein hachubwr a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Gadwch chi ni wylio fideo 1 munud y Pasg wedi ysgrifennu gan Erig Salisbury. Gadwch chi ni wylio hwn efo'n gilydd. A gyda'r hwyr, bwyta, cyd-eistedd a gwledda, ond cyn llenwi'r bola darbara, y Duw byw sy'n lawr ar ei ddeilyn. Hwn, mab y brenin yn golchi 10 ewin y dwsin. Mab Duw yn golchi traed blinedig trwm, y 12 chwyslyd, llychlyd, llwm, gwaredwr. A'i gefn yn grwm, yn wargrwm. Hwn, heno, yw'r athro isel wrth ei waith. Y brenin llwm, a'i ddwylo'n llaeth. A gweini ar y gwan yw'r gwaith. Unwaith, ganwaith, heb gwyno. Byddaw yn darlleniad ni y bore yma
o'r Efengil yn ôl Matthew ac i benod 27, ganol 32 i 56, lle mae Iesu, wrth gwrs, yn gwneud ei hun at Golgotha. Ar ei ffordd allan daeth dyn o Cyrene o'r enw Seimon i'w gyfarfod. A dyma'r milwyr yn ei orfodi i gario croes Iesu. Ar ôl cyrraedd y lle sy'n cael ei alw yn Golgotha, sef lle y benglog, dyma nhw'n cynnig diod o win wedi gymysgu gyda chyffur chwerw i Iesu. Ond ar ôl ei flasu, gwrthododd Iesu ei yfed. Ar ôl ei hoelio ar y groes, dyma nhw'n gamblo i weld pwy fydda'n cael ei ddillad. Wedyn, dyma nhw'n eistedd i lawr i gadw golwg arno. Roedd arwydd uwch ei ben yn dweud beth oedd y cyhuddiad yn ei erbyn. Dyma Iesu, brenin yr Iddewon. Cafodd 2 leidr eu croeshoelio yr un pryd, un bob ochr iddo. Roedd y bobl oedd yn pasio heibio yn gwneud sbort am ei ben ac yn hyrddio yn hibion ato. Felly, ti sy'n mynd i ddinistio'r deml a'i hadeiladu eto fewn 3 diwrnod. Tyrd yn dy flaen, achub dy hun, tyrd i lawr o'r groes yna, os mai ti ydi mab Duw go iawn. Roedd y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith a'r arweinwyr Iddewig eraill yno hefyd yn cael sbort ymhlith ei gilydd. Roedd o'n achub pobl eraill, medden nhw, ond dydy o ddim yn gallu achub ei hun. Beth am iddo ddod i lawr oddi ar y groes yna, os mai brenin Israel ydi o? Gwnawn ni gredu wedyn. Mae'n dweud ei fod yn trystio Duw. Gadwch i ni weld Duw yn ei achub o. Ond nid oedd o'n dweud ei fod yn fab Duw. Roedd hyd yn oed y lladron gafodd ei croeshoelio gyda gef yn ei sirhau a'i enhibio. O ganol dydd hyd 3 o'r gloch y prynhawn, aeth yn hollol dywyll, drwy'r wlad I gyd. Yna am 3 o'r gloch, gwaeddodd Iesu'n uchel, Eli, Eli, lama shabathani, sy'n golygu fy niw, pam wyt ti wedi troi dy gefn arna I. Pan glywodd rhai o'r bobl oedd yn sefyll yno hyn, medden nhw, mae'n galw ar y proffwyd Elias am help. Dyma un ohonyn nhw'n rhedeg ar unwaith I nôl y sbwng a'i drochi mewn gwyn sur rhad. Yna fe cododd ar flaen ffon i'w gynnig I Iesu I yfed. Ond dyma'r lleidr yn dweud, gad lonydd iddo, I ni gael gweld os daw Elias i'w achub. Yna ar ôl gweiddi'n uchel eto, dyma Iesu'n marw. A dyna'n union pryd wnaeth y llen oedd yn hongian yn y deml rwygo yn ei hanner, o'r top i'r gwaelod. Roedd y ddeiar yn crynu, a'r creigiau yn hollti, a chafodd beddau ei hagor. Ar ôl I Iesu ddod yn ôl yn ddiw, cododd cyrff llawer iawn o bobl ddiwiol, allan o'i beddau a mynd I mewn I Jerusalem, y ddinas sanctaidd, a gwelodd lot fawr o bobl nhw. Dyma'r dyrieargryn a phopeth arall ddigwyddodd yn dychryn y capten Rhufeinig a'r milwyr oedd wedi bod yn cadw golwg ar Iesu, ac meddan nhw, mab Duw oedd reit siŵr. Roedd nifer o ragedd wedi bod yn gwylio beth oedd yn digwydd o bell. Roedden nhw wedi dilyn Iesu yr holl ffordd o Galilea I ofalu fod ganddo bopeth oedd arno ei angen. Roedd Mair Magdalen yn un ohonyn nhw. Mair, mam Iago a Joseph, a mam Iago ac Iowan, sef gwraig Sebedeus hefyd. A diolch I Dduw am ei air ar yn cyfar ni y bore yma. Gadwch I ni droi at yn hemyn nesaf, sef Emer Rhif 537, 537.
Ar y groes waredwr dynion, drosom ni, buos di, collais waed dy galon, ac yn y blaen 537. Mae gawn ni weld y trydydd fideo rwan o'r 5 peth y Pasg. Mae torf yn beth oriog. Mae'n gweiddi'n gynddeiriog am waed y trigarog, di-eog fab y dyn. Mae'n poeri, mae'n dyrnu, mae'n rhwygo croen Iesu, a hoelio'i gorff fyny ar groes bren ar y bryn, ac wedi'r hoelio, a gwawdio'r gwedd, a lladd yr oen. Mae'r boen a'r bedd yn darfod, troi'n gyfamod hedd, trigaredd, tra gywydd. Mae farw ar galfari hyn yn dy achub di a fi. Mae'n dad wneud ein hoes, a'i hael wneud hi am byth i ni yn newydd. Ar mai munud o hyd, mae cymaint i gael ei ddeud gan Erig Salisbury yn does yn y munud yna, ac yn ddiolchgar iawn amdanyn nhw, ac mi fydda ni yn gweld y ddau sydd yn weddill Sydd y Pasg. Dysgwn ni faint o hwnna chi fydd yn bwyta un o'r rhain heddiw. Os nad fyddach chi yn dod i Porthcawl, efallai bod chi wedi prynu toes y groes neu hot cross bun neu buns y grog yn barod. A'ch bod chi, efallai bod chi wedi bwyta rhai yn barod. Ond maen nhw'n dweud yma ym Mhrydain bydd 336 miliwn o buns y grog yn cael ei fwyta dros gyfnod y Pasg. Ac nifer o siopa yn barod yn nodi nad bod nhw out of stock felly ynde. A dim fi sydd wedi bod wrthi'n prynu ar gyfer Porthcawl. Ond dwi'n mynd i ddefnyddio hwn fel gwrthrych, fel myfyrdod Dydd Groglydd heddiw. Oherwydd mae toes y groes, mae buns y grog, mae holl stori'r Groglydd ynddo fo. Mae'r melys a mae'r chwerw y speis ynde.
Mae yna flawd, mae yna ffrwytha, mae yna siwgr, ond hefyd mae yna rhywbeth mwy siarp yn does. Y cinnamon a'r sbeis cymysg. Blas sydd yn aros ar y dafod, a rhyw flas o'r groglydd gawn ni gyda'n gilydd y bore yma. Nid dim ond melysrwydd, nid dim ond cysur, mae yna rhywbeth dyfnach yma yn does. Ac efallai mai dyna'r ffordd fwyaf gonast i edrych ar ddydd Gwener y Groglydd. Nid diwrnod un lliw mohono fo. Nid tristwch yn unig, nac yn gariad yn unig, nac yn obaith yn unig. Mae'r cyfan yn dod ynghyd at ei gilydd. Y melys a'r chwerw, ochr yn ochr a'i gilydd. Beth ydy Toes y Groes mewn gwirionedd? Ydy stori wedi bobi. Ac cyn i ni hyd yn oed feddwl am y groes a mynd at y groes, mae werth gofyn pam hwn, pam Toes y Groes ynde. Mae hanes y bara yn syml yn dydy. A mae yna rai wedi dweud i fod wedi cychwyn yn yr oesoedd canol, gyda mynach wedi mynd ati i roi'r groes ar y bynsen. Ac hynny i nodi y diwrnod Dydd Gwener y Groglydd. Yn erbyn y 4edd ganrif ar 10, roedd y byns yn cael ei rhannu ar y diwrnod hwn, weithiau yn cael ei rhoi i'r tlawd, weithiau yn cael ei rhoi fel bendith i bobl. Roedd hyd yn oed pobl yn credu eu bod nhw'n dod ag iachad. Ond bydda hefyd, yna ofergoelion hefyd yn rhan o'r byns yma, lle bydda morwyr yn mynd â nhw arfordaeth i'w cadw nhw'n ddiogel yn ôl y sôn. A hynny o bosib oherwydd y gwrthrych y groes ynde. Hynny ydy, nid y byn, nid y Toes y Groes yn benodol oedden nhw'n credu fydda'n ni'n cadw'n ddiogel, ond y gwrthrych ei hun y groes, Crist ei hun ynde. Hyd yn oed yn ystod Brenhines Elizabeth y cyntaf yn ôl y sôn, o'na deddf wedi cael ei basio, oedd yn gwahardd bwyta byns y grog ar ddiwrnod cyffredin. Byddech chi mond yn cael bwyta y rhain ar Ddydd Gwener y Groglydd, ar y Nadolig neu mewn angladda. Ond y dywediad bydda pobl yn ei ddeud i gyd fynd gyda hwn oedd rhannwch ef, hanner i ti a hanner i mi. Lle o'na yn llythrennol mynd ati i dorri y bara yma neu hanner ac yn ei rannu fo. Ac oni dydy hwnna yn adlais o'r cymyn yn dydy, yn adlais o'r o'r uwch ystafell, lle mae Iesu yn torri'r bara ac yn ei roi i'w ddisgyblion. Bara wedi dorri, bara wedi i'w rannu. Ac mae hwnna'n deud rhywbeth wrthyn ni'n dydy. Nid bwyd yn unig yw hwn, mae o'n stori. Mae'n atgof. Mae rhywbeth y gellir ei flasu, ffydd mewn ffyrdd syml. Diwinyddiaeth gallwch chi ei flasu. Da ni'n dod gyntaf at y bwrdd at yr uwch ystafell. Ac yma lle da ni'n gweld y melys yn fan hyn. Ta chi'n mynd trwy beth sydd mewn byns y grog, yna y ffrwytha sy'n rhoi yr hyn sydd yn felys ynde. Ond mae Iesu'n eistedd gyda'i gyfeillion o amgylch y bwrdd yn dydy. Yn eistedd gyda ei ddisgyblion. Ac mae'r bara'n cael ei dorri, mae'r gwin yn cael ei rannu, a mae'r geiriau'n cael ei siarad. Mae Iesu'n deud, dyma fy nghorff sy'n cael ei dorri drostoch chi. Y difrifoldeb y geiriau hynny, mae yna gynhesrwydd o amgylch y bwrdd. Y cysylltiad
y cyfeillgarwch, y presenoldeb, ynde. Iesu'n bresennol o amgylch y bwrdd. A hynny o wybod yr hyn fydda yn ei wynebu o. Mi Iesu'n dewis dod â phobl o amgylch y bwrdd i ddathlu y Pasg. Dyma sydd yn felys. Nid dioddefaint sydd yn cychwyn y stori, ond cariad. Ac mae hynny'n bwysig yn dydy. Oherwydd nid stori am farwolaeth yn unig yw Dydd Gwener y Groglydd. Mae'n stori am gariad oedd yma o'r dechrau'n deg. Ac yn aros hyd y diwedd. Mae'r blas yn newid wrth i Iesu fynd at yr ardd. I ardd Getsemane. Ac da ni'n clywed Iesu yn sôn am y blas drwg yna oedd yn ei wynebu fo. Ac mae o'n deud yn dydy'r geiriau arglwydd cymer cwpan chwerw hwn oddi wrthau. Ond nid fel ar fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Dyma'r chwerw, yr ofn, y pryder, y pwysa sydd i ddod. Mae Iesu'n onest, yn agored ac yn fregus yn dydy. Ac falle mae dyna un o wirioneddau mwyaf y diwrnod hwn. Nid yw ffydd yn cael gwared ar ofn, ond yn help i ni wynebu. Yn yr ardd honno, nid yw Duw yn bell oddi wrth ofn, mae Duw ynddo, yn cyd gerdded. Mae'r blas yn dwysau yn dydy. Pam gafodd Iesu ei arestio, a pethau'n chwalu yn gyfan gwbl. Yna, yn yr ardd, y golau ar y ffin yn torri'r trwy'r tywyllwch. Ystraed yn martsio, yn esau, y tensiwn, y cusan, y bradychu. Dyma flas arall o'r sbeis, o'r chwerw. Poen o wybod fod rhywun yn rydych chi'n ymddiried ynddo, wedi'ch bradychu, y dryswch, pan ad yw'r hyn oedd yn gadarn yn simsanu. A mae'r disgyblion yn ffoi. Mae ofn yn cymryd drosodd. O foment honno pan mae bywyd yn newid yn sydyn, pan nad ydym yn siŵr beth sydd yn dod nesaf. Dyna'r deimlad ynddo. Ac yna Iesu o flaen y Sanhedrin a'r chwerwder systema yn byd ni. O flaen y Sanhedrin a Pilat, y treial ynddo. Mae Iesu'n sefyll o flaen grymoedd y byd. Mae cwestiynau'n cael eu taflu eto. Nid oes gwrando go iawn agos. Mae penderfyniadau'n cael eu gwneud, ond neb yn cymryd cyfrifoldeb llawn. Mae system yn amddiffyn ei hun. Mae dwylo yn cael ei golchi. Mae'r dorf yn gweiddi. Ac yr hyn a welwn yw rhywbeth cyfarwydd, anghyfiawnder sydd yn ymddangos yn normal. Nid digwyddiad ar hap oedd hyn. Mae'n rhan o drefn. Ac mae'n ein gorfodi ni ofyn ble dyn ni'n gweld hyn heddiw yn ein byd ni. Ac yna y ffordd y cario'r pwysa. Un o'r bethau dwi'n gofio fwyaf wrth i mi dyfu fyny yn Gaernarfon oedd gorymdaeth Dydd Gwener y Groglydd. A dwi wedi rhannu hwn efo chi o'r blaen, dwi'n gwybod hynny. Ond
y cario'r groes yn fi mor fychan a hynny, isio cario'r groes mawr ac yn bo fi'n trio o roed i rywun arall afal ar dop y groes rhag ofn iddi fynd drosodd. Ac ia yn blentyn yn cario'r groes yna lawr stryd Llyn yn Gaernarfon yn teimlo'r pwysa ynde. Blynyddoedd wedyn wrth gwrs yn codi'r groes a finna yn fy arddegau, wel, di hwn ddim o'r drwm a hynny. Ond yn cofio difrifoldeb y diwrnod ynde. Trymder y pwysau i Grist ei hun. Dwi'n cofio hyd yn oed pam oeddan ni'n gorymdeithio fel eglwysi ynghyd yn Gaernarfon bod na blant yn gwawdio, bod na blant yn taflu peth ato ni, yn gwneud hwyl am ben. Ond oedd hynny ddim i gymaru ar diwrnod hynny lle oedd Iesu'n cerdded at y groes ei hun. Rydd oedd Iesu'n cario'r pwysau i gyd yn dwydd. Mae'n baglu, mae'n blino, ac mae eraill yn cael ei tynnu mewn. Seimon o Cyrene yn helpu i gario'r groes. Merched Jerusalem yn wylofain ac yn galaru ynddo. Mae'r foment hon yn teimlo'n wirioneddol dynol. Rydyn dyna sut mae dioddefaint yn aml, nid wastad yn ddramatig, ond yn araf, yn drwm ac yn blinedig. Cam wrth gam. Ac eto hyd yn oed yma mae pobl yn sefyll, yn gwylio, yn wylo, ond mae yna gysylltiad yn does. Pan mae rhywun yn brathu fewn i'r Byns y Grog, y gwahanol fathau o flasau sydd ynddo fo, mae popeth yn dod at ei gilydd. Weithiau'n aml pan ydych chi'n rhoi ymenyn â ni, neu ydych chi'n rhoi jam yn ni, neu beth bynnag, neu siocled. Mae popeth yn dod at ei gilydd fel blas. Y groes yw hwnna. Lle mae popeth yn cwrdd. Lle mae popeth yn pwyntio at galfaria fryn. At y groes. Gwrthrych yn ffydd. Dyma hi y groes wedi i'w marcio ynde. A rhywbeth mor gyffredin. Ond nid oedd y gwirionedd yn gyffredin o gwbl nagodd. Mae Iesu'n cael ei groeshoelio'n gyhoeddus, yn boenus, yn anheg, yn defnyddio systema'r dydd. Ac yma mae'r melys a'r chwerw a'r sbeis yn dod at ei gilydd yn llwyr. Cariad a thrais, gras a chreulondeb, gobaith a diflastod. Ac eto, hyd yn oed yma, mae Iesu yn dweud y geiriau hyn, madda iddyn nhw. Nid gwendid ydy hyn, ond mae'n fath wahanol o rym yn dydy. Grym cariad sydd yn gwrthod troi'n gasineb. Mae'n siŵr mae'r blas mwyaf siarp a miniog ydy cri Iesu ynde. Fy niw pam rwyt wedi fy ngadael. Eloi, Eloi, lama sabathani. Dyna'r blas mwyaf miniog. Y teimlad o fod ar eich pen eich hun y distawrwydd. O nghyfnod yn y coleg wrth sgwennu sgriptiau, pan mae rhywun eisiau distawrwydd, mae rhywun yn sgwennu distawrwydd rhwng y sgript, neu saib. Ond, i'r rhain chi sy'n nabod Ale Jones Williams, y dramodydd, ynddo. Mi fydda Ale Jones Williams yn sgrifennu Medandod. Nid distawrwydd, neu saib. Medandod. Hynny ydy bod y distawrwydd hynny'n siarad.
Mae'r distawrwydd hynny'n anifyr. Mae yna rhywbeth yn ymwydandod sydd yn teimlo'n anghyfforddus. Ac mae hwnna'n wir am y groes yn dydy. Y distawrwydd, y mydandod hynny, y teimlad anifyr ynddo. Ac eto mae'r weithred yn siarad cymaint yn dydy. Dim yn cael ei guddio, ac hyd yn oed yma, mae'r alwad yn parhau fy niw. Y dal ati, y dal i ymestyn. I felly, da ni'n dod yn ôl at y bynsen yma, syml. Croes ar ei phen, melys a sbeis y chwerw, i'w thorri a'i rhannu ynddo. Am ganrifodd mae pobl wedi gwneud hyn ar y diwrnod hwn. Nid mewn dathliad, ond i gofio. I ddal y stori yn ei dwylo. I flasu'r stori. I flasu rhywbeth na ellir ei esbonio'n llawn. Rwy'n weithiau nid yw ffydd yn siarad yn unig, mae'n rhywbeth i'w flasu ac i'w rannu. Ac yna wrth gwrs gorffenwyd. Iesu yn rhoi ei anadl olaf. Distawrwydd mydandod. Dim ateb eto. Dim pasg eto. Dim ond y blas sydd yn aros. Ac efallai yna dyna lle mae nifer yn byw ynddo. Rhwng y melys a'r sbeis, rhwng gobaith a galar yn y byd ni heddiw. Ond wrth weld y bynsen i allwch wahanu, mae'r ddau beth yn aros yn dydy. Y melys a'r chwerw. Ac yna, falle anad, dyna yw pwrpas ffydd, ond dal y ddau gyda'i gilydd ynddo. Nid i wahanu. Ddedodd diwynydd nad oes, nid oes yr atgyfodiad heb croeshoelio ynddo. Derbyn bod bywyd ynddo yn gymleth, bod cariad yn gallu bod yn gostus, bod gobaith yn gallu byw ochr yn ochr a phoen, a bod Duw yn bresennol, nid yn unig yn y llawenydd, ond yn y dioddefaint hefyd. Ond nid dyna'r gobaith sydd yn y groes ynddo. Ac felly, ydych chi'n gweld, mae'r byn hefyd fel y garreg yn dydy. Fel y garreg sy'n cael ei rolio ar geg y bedd. Felly, yn syml, felly, y bara syml hwn wedi farcio a chroes. Rydyn ni'n cofio cariad gwirioneddol. Dioddefaint gwirioneddol. Byd a wrthododd y cariad hwnnw. A Duw na wnaeth droi i ffwrdd. Duw a ddaeth i mewn i'r cyfan, y melys a'r chwerw. Ac felly mae dyna wirionedd digwen ar y Groglydd. Hyd yn oed pan mae bywyd yn chwerw, mae melysrwydd dyfnach yn aros amdano ni. Y melysrwydd sydd i ddod yn yr atgyfodiad. Y melysrwydd o wybod am gariad Iesu Grist. Cariad na Duw'n diflannu, presenoldeb na Duw'n gadael, hyd yn oed yma, hyd yn oed yn awr. Yn mwyn i enw. Amen. Gydwch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi cyn i ni ganu'n hymyn nesaf. Duw cariad a thrigaredd ar y dydd hwn rydyn ni'n troi ata ti gyda meddyliad trwm a chalonau agorad.
Da ni'n ymwybodol nad yw'r diwrnod hwn yn ddiwrnod o atebion hawdd a geiriau sicr, ond diwrnod i sefyll yn onest o flaen y groes, i gofio'r dioddefaint ac i aros yn y distawrwydd. Dysga ni beidio rhedeg i ffwrdd oddi wrth y tywyllwch, ond i wynebu gyda thi wrth ymhochor. Ar y diwrnod hwn rydyn ni'n cofio'r boen sydd yn y byd. Y colledion, yr anghyfiawnderau a'r torcalon sydd yn rhan o fywyd pobl. Dyn ni'n meddwl am y rhai sy'n dioddaf heddiw. Y rhai sy'n unig, y rhai sy'n glaf, y rhai sydd wedi brifo gan eraill, a'r rhai sydd wedi colli gobaith. Bydd yn agos atyn nhw o Dduw. Nid fel rhywun pell, ond fel presenoldeb tawel sy'n rhannu'r baich ac yn dal y tristwch. Arglwydd wrth edrych ar y groes felly, da ni'n cofio am dy gariad di. Cariad sydd wedi dewis aros. Helpen ni ddeall, nid gyda'n meddyliau'n unig, ond gyda'n bywyda. Beth ydy gwir ystyr y cariad hwn? Gwrth i'r dydd hwn ddod i ben a'r distawrydd yn disgyn, gad i ni ymddiried nad yw'r stori drosodd. Hyd yn oed pam na allwn weld y ffordd ymlaen, rhoi ni'r nerth i ddal ati, i aros mewn ffydd ac i greu gredu bod goleini yn dal i ddod. O Dduw tad cliw hi'n gweddi ni felly, gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn hyddiant yn harglwydd Iesu Grist, ond ysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, rwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, nele'r de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeiwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, bydd e'r gwared ni rhag y drwg, can ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wrth i ni nesau at fwrdd y cymyn gadwch chi ni ganu emir rhif 276, 276. O'r nef y daeth fab di'n am, i'r byd yn dlawd heb feddu dim, i weini'n fwyn ar y gwan ei fywyd roes i ni gael byw. Ac yn y blaen 276.
Dewch ata i bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi, medda Iesu. Dwch ni weddio. O Dduw cariadus a thrigarog, ar y dydd hwn o dawelwch a galar, rydym yn cofio'r groes, lle rhoddwyd dy fab drostom, Arglwydd Iesu Grist. Ti a gerddais dy ffordd o boen, ti aeth i'r groes, ti oedd efaist ein mwyn. Ar y groes, gwelsom gariad Crist yn llifo. Ei faddeuant yn ymestyn hyd yn oed i'r rhai a groeshoeliasant gydag ef. A'i ras yn cyrraedd hyd at galon pob un ohonom. Maddeia heini o arglwydd am ein pechodau, am y troeon y buom yn rhan o'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni. Ac wrth i ni edrych ar y groes heddiw, disg i ni onestrwydd, disg i ni gariad a berthol, disg i ni ddilyn yn ôl dy droed. Cadw ni arglwydd gyda thi, yn y dirgelwch hwn o gariad a phoen, gan wybod nad y groes yw'r diwedd, ond dechrau gobaith newydd. Yn enw Iesu a groeshoeliaswyd ef. Amen. Gawn ni wrando ar eiriau y swper olaf, fel mae'n cael ei osod yn Mathew 27, yn yr uwch ystafell. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd Iesu fara. Ac wedi iddo i fendithio, fe'i torodd a'i roi i'r disgyblion. A dywedodd, cymrwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymrodd gwpan, ac wedi iddo ddiolch, fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Rwy'n dweud wrthych nad yfaf o hyn allan o hwn ffrwyth y winwydden, hyd y dydd hwn pan yfaf ef yn newydd gyda chwi yn heyrnas fy nhad. Ac wedi iddynt ganu emyn eithant allan i fynydd yr olewydd. Mae croeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd ef. Ac fel sydd wedi digwydd, bob digwyn ar y Groglydd, mi fydda i'n mynd ar bara o gwmpas, yn gofyn i chi gymryd darn i ffwrdd ac i fwyta'r bara yn eich amser eich hun. Ac yna mi fydd y gwin yn cael ei rhannu ac byddan ni'n cyd gymuno ac yn cyd yfad gyda'n gilydd.
Ewch gan hynny a rhannwch y gwyn i blith eich cyd Gristnogion. Iesu ddywedodd, hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch chi ni felly hyfed o'r gwyn cof amdano. Diolch i ti, Nefel Dad, ar y dydd hwn di Gwener y Groglydd. Bo' ni wedi cofio am wir ystyr y groes. Diolch i ti am ein porthi a'n bwydo fel aelodau o gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yn sicrwydd diwirionedd yr Efengyl. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus di, gan bod ni'n gofyn hyn o chi'n enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadwch chi ni droi at ein hemyn olaf, sef Emyr Rhif 496. 496, a dwi'n diolch i Felicity am ddod ar crochenwaith yma. Heddiw, maen nhw'n grochenwaith sydd wedi dod o Bethlehem yn benodol, felly dim ond nodi ni i ddiolch yn fanna. 496 felly, i galfaria tro fy wyneb, ar galfaria gwyn fy myd, y mae gras a canfarwoldeb yn diferu drosto i gyd. Pen calfaria, yno fe wnaid gwna dynydd. Ac yn y blaen 496. boed i gariad yr arglwydd Iesu Grist a ddatguddiwyd ar y groes aros gyda chi. Boed i'r un a ddioddefawd dros y byd i'ch llenwi a gras a'ch cadw yn ei heddwch. A boed i Dduw sy'n troi tywyllwch yn oleini am arwolaeth yn fywyd, eich bendithio a'ch arwain heddiw ac am byth. Yn enw'r Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen.